Jotono lamso butaisan video tei jotono no phung kaham tabuk phung sidi hingke selai morok tongan logi ke hingke angke basawui iko samung khainai iko ri kwbangma jalani satui rok khi rok horni hingke ang obo tabuk sui painani hingke ang selai ke thujak bini baba morok tongo hingke tabuk ke iko ang selai no tabuk phungni 10 ta rok tamka teitu kuri tongo tamni hingke tini bini mung pannai hingke tamung bini mung pannai norok naitongdia ni video paya sakno bungnai hingke tabuk ke chwng giljao pai sakpaikha hingke iko giljani borok rok iko nadi hingke bini baba no naising tongo bini baba nogo samung pailaya hingke borok kwbangma nogo bo panda khaina hinui hingke chwng khe pai sakpaijak ama bai cherai rok tubuo hingke iko chini giljani borok rok naising tongka ani logi no hingke ani logi no paikha nei tamoni hingke bo chwng bunai ani chelaini bo je hamjakmani hingke bo mung bunai hingke bono naisingma iko chini pasa chwng selai tongka kisa naisinglai tonglaikha ani logi samung paiya hingke paimani tongka hingke phung kaisa hingke pai tongmani sao baibai hingke asani yango mosalai tonglaikha kisa hingke iko ani selai iko unsako hingke iko nadi tini ke bini mung kwtar pannai bini mung tamo hingke bini baba sokpaiye cherai yapharkha giljao bini pastana hingke tabuk bini mung pannai naitongdi ani video no payasa angke phunukmani phunuknai norokno हमारे फ्लाइट अबला है ना जे नंग माने सराय काई तो बिने मुनारा का हेंगरी काई तो आमसे ने सेलेंगे ओ हेंगरी ने याफरो काई तो इने सिमिन सर्व राज्य ने रेस तारो हेंगरी ने मन पाने बागे काई तो याफरी रो आपा आपा काई तो बिने तोर थने लोक ने बिने जो तो हम तने साथने रोग बेमार है ते आपा नाइको माने बागे इने सिमिन याफरी रो ने किनो काई तो नंग से बा काई nang sebebak mengenai kode, kai sesuatu apa kai terpini, ama babu ngai begini tor kami tor sini, naikon nang dipakai kai tor, ini ama babu no bapa nang hamare keladi, asibak keladi, bebagya karo, jisu ni. hingke nugui mankhanai iko ani selai ni mung kwtar phanmani tini giljao yapharmani ani selai no hingke tabuk ke chwng nogo thanglasinai chini nogo bo panda khainai hingke iko chini nogo haie tabuk panda khainai tongo hingke panda rok paikha hingke mai rok sarwnai hingke paya sakno naitongdi ani video no tabuk ke ang cherai bamui biskango asugui tongkhaika tamoni hingke cherai ni panda khaio hingkeba bini mung kwtar phano hingkeba hingke iko panda khailai tongo hingke ang biskango cherai bamui asugui ma tongkha hingke tabuk bini bagui surilaio gan logi saplaio hingke angke rachijagui nasi nasi bagui borok kwbangma hingke biskango ang bo selai ke saimano naikhlai tongkha rachiui
hingke ang serai besar bo se bamna rengyaku kon chane hingke hanya bantu ya bikoni bage hingke kempin thago songlok serai besar kotar nai ranglok burai tonglayo hingke pesak nai tongbi ang video no tamningke ang video benar punung mania deli tamningke ani serai asingin bagi biji misangkang bo ini jorasmania video kanya rok serai besi palelia hingke serai kai dekin 3-4 masing ya saang dei jaraman gerakan ma wansugo epno je ang kisah video kai maro ang narong puno bitangnai orang naik tanggian video na diri video ini puno ang sabta wasirakan donai hingke iki lagi sudah bersama orang diri kating nana hingke bini bai somok pajak sinako iko daran kesasuk sanglok hamjak lai tanglai ka serai besar serai hingke hamjak lai memar hingke bam lai tang kasiak lai iko karena senjaga heno kerana mesti jago akon ang pumang nasi bamna dengya tongo serai cikon sa berai norom jak kepek jak bantu ya tikin ma bamo tisap le bamne ba ki kumbin bai song bamnai tango tabukya hingke tabke iko bandarok bai mai cari tangka iko singi jani borobanga hingke yang oke mai mi songlai tongo songlai bai ako hingke singi jani borok ta phungni simi girja khaimani hingke maya kuija kunane borokno mai cari tongo je sikang monmara hingke angke iko nadi kono mui rok masaya papar basi mai sapi kijai tongo hingke tongo an bagi pengjak ke moso yoglok moso gobang hingke thok mui hingke mangsrok masaya hingke ko bini yom kotorani dara kotor bono hamjake rang rok yafai tangka ko hingke tini bagi video asmang sinai hingke next video ta sama raifena ang diri video punung maya ang satara video dina tamningke ang jaramaya